Kane Owen yn fel at reffel nôl at Kane Owen. Wedi troi ddyn yn hyfryd. Y croesiad yn fyr ar ei drodd dde. Mae'n syrthio at Richards. Yn taro Griffiths. Griffiths yn dal i fynd. Griffiths! I fewn i'r rhwyd ochr. Richards ar ergyd yn taro yn erbyn Griffiths. A wedyn Griffiths yn troi ar ochr y cwrt chwech. Ni'n meddwl bod yn mynd i gefn y rhwyd, ond i'r rhwyd ochr yn unig. 6 munud i fewn i'r ail hanner i'r parhau ddi sgôr. Kane Owen i ganol y cwrs Cosby a'r peniad ac mae'n gefn y rhwyd! 6 munud yn unig ar ddechrau'r ail hanner a Ryan Reynolds a'r peniad oddi ar y trawst a heibio Dave Jones. Maen nhw wedi heiddi'r gôl, maen nhw wedi goffod aros. Cliriad Kirkman yn cael ei daro lawr. Mae Dan Griffiths mewn fan hyn, Dan Griffiths i wneud i ddoe ac am dacl gan Louis Bradford i atal Aberystwyth yna. Am dacl gan Louis Bradford. Mi o Dan Griffiths i fewn ar y gôl. Gabriel Kirkhoff sy'n newydd ddod i'r car draw ac Lewis Way digonedd o le at we y croesiad. Mae dros ben pawb, peniad Kirkhoff yn glir mond at Davies. A sodiad yn ceisio canfod Griffiths. As Griffiths troi fan hyn, Ryan Reynolds yn edrych am ei ail o'r prynawn ac ond ychydig heibio'r postyn. Wel, Dan Griffiths yn troi y tro cyntaf i Pen-y-bont a wedyn y bel yn canfod Ryan Reynolds. Ac ergyd Reynolds mond fodfeddu heibio'r postyn pella. John, give everyone! John, flip for Kane Owen yn ceisio canfod. Wel, yna gymgymeriad am y Griffiths i fewn fan hyn. Griffiths yn erbyn Jack Thorne. Griffiths! O, dros ben y trawst. Fe ddylse hwnna wedi bod yn ail gôl ac yn amen ar Aberystwyth heno am y Griffiths mor rwystredig. Kirkhoff yn gweiddi amdano ar ochr draw. Henry Jones i fewn i'r cwrt Cosby y croesiad. Walsh a'r peniad yn glir i Aberystwyth. Maen nhw'n dal ymlaen ar hyn o bryd. Kane Owen yn fyr at Jones y croesiad. At ganol, at Griffiths sydd yno. Ydy wedi croesi'r linell nag yw. Wel, Aberystwyth, maen nhw mor ffodus fyna. Y croesiad gan Henry Jones. A mi oedd hi'n edrych mor hawdd. Ac am ddihangfa arall i Aberystwyth fyna. Fe ddylse Pen-y-bont wedi bod yn glir. Am gyfle fan hyn i Aberystwyth i gipio pwynt os allan nhw ffindio gôl hwyr fan hyn. Y croesiad dyma fe'n dod ar beniad. Mae e dal yn y cwrt Cosby. A Walsh ar ei drod fe. Mae wedi dod yn ddi ar un o'r amddiffynwyr. Ac mae Aberystwyth yn gyfartal. A dwi'n meddwl taw Cadwaladr sy'n gofyn am y gôl. A mae yna 4 munud yn weddill ar y 90 am dro Trystan ar ddiwedd y 90. 95 o funudau ar y cloc. Gig gornel, teg at y postyn bella, a'r peniad a'r rhwyd ochr yn unig. Ni oedd Aberystwyth yn meddwl am eiliad bod nhw wedi ennill y gêm, ond y peniad i'r rhwyd ochr